Nkhani yangayi ndiyofunikira kuonera munthu yekhayo wakwanisa zaka 18 kapena kupitilira pamenepo. Nkhani yangayi lero ndiyovutirapo mmafotokozedwe ndipo zambiri sindikwanisa kukuonetsani kamba kachikhalidwe chathu. Mzibambo uyuyu mukumuona apayo anabadwa ndi chida chachikulu kuposa aliyense dziko lino lapansi ndipo amakanika kupanga zinthu zambiri zomwe inu ndine timapanga. Mwina ngati alipo wina mutandiuze ndinu mukuonera. Mzibambo uyuyu ndi ndani? Ndi chifukwa chani ali ndi chida chachikulu chonchi? Nanga kodi moyo wake wa tsiku ndi tsiku umamuyendera motani? Ndine Dini Studios, khalani pompo pomwe nkhani ikupitilira. Osayiwala kupanga like komanso sharing nkhanizi. Roberto Escovedo Cabrera ndiye dzina lake ndipo anabadwira ku Mexico. Ali ndi zaka 54 zakubadwa. Anabadwa zabwinobwino monga tonse tibadwira, koma akukula chida nacho mbali inayi chimakula kuposa momwe iye ankakulira. Anayamba kudabwa nacho chidacho ndipo iye amabisa za ichi popeza anali atatha nsinkhu zija zoti sangawauze makolo za malo obisikawa. Anapeza chibwezi ndipo zonse zinali zabwinobwino kufikira itakwana nthawi yoonetsana dziko. Mkazi anathawa ndi kuopa ndi mmene Roberto ankaonekera. Zaka zinadusa ndipo chibadochi chimakula molapitsa ndipo chinachoka poma chibisa ndi kumaonekera kumaso kwa wina aliyense akavala trouser. Roberto chida chake chinatalika ndi kufika 20 inches. Zinayamba chaka cha 2015 pomwe Roberto anafuna kulidziwisa ziko za chidacho ndipo anayamba kupanga post pa Instagram za omwe mwini wakeyo amautcha kuti ndi mdaliso. Ndipo anthu ena amatsutsa muja anthu atsutsira mma social media zina zilizonse. Amati mzibamboyu akunama ndipo kuti akhulupirire akuyenereka kujambula katunduyo ndi kumuonesa poyera, ndipo izi zinachitikadi, koma sinditha kukuonesani kamba kazifukwa zina. Nkhani inavutano mkuluyu pomwe boma la Mexico linamutsekulira mlandu oonesa pa public zinthu zomwe samayenereka kuonesa. Anazengedwa mlandu koma Roberto anapambana. Anatenga Roberto kupita naye ku chipatala kuti mwina itakukhala nthenda. Anatenga chinthuchi ndi kuchiyeza pa scale ndipo chinapezeka kuti ndi cholemera 900 grams yomwe imathamangira 1 kg. Ndipo achipatala atayika pa x-ray machine anapeza kuti Roberto alibe vuto lina lililonse ndi chilengedwe chakecho, koma anampasa offer Roberto kuti atakupanga operation ndi kumupungula size kuti aoneke muja momwe inu ndine tilili. Koma offer iyi Roberto anakana kuti ndiokondwa ndi tu imeneyi mmene ililimu ndipo sapanganso regret. Anachuka paliponse kwawoko, m'manyuzipepa, m'maradio ndi malo ena ambiri. Chidachi chinampasa mavuto ochuluka kwambiri Roberto kamba koti akamayenda amayenera kuchimanga mabandage ndi kumangirira ku ntchafu kamba koti chisamayendeyende ndi kuzikhula. Akamayenda sayenda bwinobwino koma amayenda mosimphina kamba koti chidachi chimakhala chafika m'mabondo timapindamu. Magonedwe sagona bwinobwino ndiye kuti ndi choyang'ana chagada kamba koti kungogona wamba angazipweteke. Ati sizitheka kugwada pansi kuti apemphere kamba kachidachi. Alibe ana, alibe banja kamba kachilengedwe chododomesachi chomwe akazi sangachikwanise kuchisamala. Roberto ati chida ichi chimampangisa kuzimva kuti ndi mamunamuna kuponsa amuna onse kamba koti ena ambiri ali bize kunjaku kufuna atakhala ndi chida chokoka moyochi. Boma la Mexico linati Roberto ngakhala akuoneka kuti alibe vuto lililonse atayezedwa, komabe akuyenera kuyikidwa mu gulu la anthu oti ali ndi ulumali ndipo azilandira pamwezi ndalama ndipo zinaterodi. Oonera nzanga, kodi mukuganiza chani za Roberto? Siyani maganizo anu mu comment box kuti tiwakambirane pamodzi. Ngati muli ndi malonda ofunikira kuti Amalawi awadziwe, tilankhuleni ife a Dini Studios kuti tiwadziwitsa Amalawi omwe akuwafuna malonda anuwo. Malonda atu sabisa, malonda sachita manyazi pogulisa. Tilankhuleni mumve zambiri komanso osayiwala kupanga share Mr. Roberto.